Ko e toafa ʻo Ko e taha eni ʻo e meʻa ke fakaʻofa ko siʻi fononga ke fai. Naʻe lahi hono faingataʻa ʻo e fononga. Ko e taha eni ʻo e meʻa ke fakaʻofa ko siʻi fononga ke fai. Naʻe lahi hono faingataʻa ʻo e fononga. Ko e lao mo e fononga. ʻE fononga ʻe faʻē, toka mai ai ʻamanaki, ke ta ʻave māhina ni, ka kotoa e tokolahi, ʻe pule ʻa e Māfimafi. Taʻu kuo ʻalu atu, faingataʻa naʻe lahi fau, lahi ʻa e moʻui ʻe ʻalu, Hawaii ʻa koe mo au, toki ʻofa lotu atu. Siʻi fononga ʻe fai, toka mai ai ʻamanaki, ke ta ʻave māhina ni, ka kotoa e tokolahi, ʻe pule ʻa e Māfimafi. Taʻu kuo ʻalu atu, faingataʻa naʻe lahi fau, lahi ʻa e moʻui ʻe ʻalu, Hawaii ʻa koe mo au, toki ʻofa lotu atu. Hiva, hiva, fiefia ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe Sihova, ʻi heʻene taki mai ʻetau fononga ni, ʻo hangē ko ʻIsileli ʻi he toafa, ko Sihova naʻe nofo, ko hotau taki muʻa. Fiefia ʻi taua, ʻi taua. ʻo ka muʻa tali mai moʻui. Ka maʻu ʻa e moʻui ʻafungi, taimi ʻoku ʻalu, vave ʻene puli, ko e foki ke tali. ʻO ka muʻa tali mai moʻui. Ka maʻu ʻa e moʻui ʻafungi, taimi ʻoku ʻalu, vave ʻene puli, ko e foki ke tali. Ko e tau kamata pē, kole ke kau leka ʻo te mou holoholosea ʻi lalo. Sio kau tangataʻeiki ʻo tangutu mao, ʻo te mou holoholosea kau leka. Sio. ʻAi, vai, vai, tā, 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 tā. Ko e ʻofa. siasi eni. Vāhenga ʻe puke, pe ko e kolo ko eni. ʻA ia ko e ʻaho 9 eni ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu, tau ʻi heni ai. ʻA e ngaahi vāhenga ʻe ono. ʻE fokotuʻu e siʻi kiʻi kāinga foʻou ko eni. Pea ko ia ai e ngaahi himi ʻoku tau felāveʻi kotoa. Naʻa mo kakai ko e special ka mau fakalongolongo pē ʻo matangāue. Ka luelue ai pē, fiemālie pē, fiemālie pē, ʻe ke ha meʻa ia foʻou. Meʻa kotoa pē, naʻe ʻi ai, ʻoku ʻi ai, pea ʻe ʻi ai, naʻe ʻi he kamataʻanga, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻapasia tatau ko ē ho loto he kamata ʻetau ngaahi ngāue. Ko ia pē ia fai ko eni. ʻIkai ha meʻa ia ʻe fakaofoofo ke foʻou. Finangalo ʻo e ʻOtua, fao e tuʻunga fale siasi. ʻI he ʻaho ni, ʻaho 9, māhina tumutumu ʻo e taʻu ʻoku tau ʻi ai. Ko e meʻa fakafiefia ia. Ko ʻetau hokosia e ʻaho ni, kuo fao e tuʻunga fale ʻo e siasi. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ke fiemālie pē koe, ʻikai ha meʻa ia ʻe foʻou. Fakafetaʻi koe ʻi hoʻo hoko. Ko e meʻangāue maʻa e ʻaho ni. Ko e meʻa pē ia. Pea kamata ʻetau ngāue. Ko e 406 mita lōloa. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio ʻofa mai, teu he kakai ki he kolo mo e ʻapi, 406 mita lōloa. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio ʻofa mai, teu he kakai ki he kolo mo e ʻapi. Mālō ʻaupito e ʻafeitaulalo ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni. ʻA e ʻOtua Tuʻi Tapu, ʻa e ʻafioʻanga motuʻa, Takafalu Toʻomataʻu, Sīsū ena. Ko ia homau moihū. Mālō e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ke ʻapaʻapangofua ʻi he feilaulau toputapu, talu mei muʻa ki lukilua, vāngangalu ʻo taimi. Ko hono fakalelei ʻa e meʻa kotoa pē he langi mo māmani ki he ʻOtua taʻengata ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Ke mau maʻu ʻa e huhuʻi mo e fakamolemole ʻemau angahala ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē. Mālō ʻaupito ʻemau ʻi he pongipongi ni. Mau ʻi heni ʻo fokotuʻu e kiʻi siasi he vāhenga Tepuke, he kiʻi kolo ko eni, he kiʻi siasi foʻou ē. Pea ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he fakahangamālie ʻa e houa. Pea ʻoku fakalaumālie houʻeiki, mālō ʻaupito ʻoku malu pē siʻi ʻofa. Havea, pea loto tō e kau tangata. ʻI he pavake mai e ongoongolelei ʻo e fai fakamoʻui e kosipeli ke hoko ngāue fakasevāniti he fatongia, pe ko e hā hono mahuʻinga, ko e hā hono taumamaʻo, ʻoku ʻikai malava ke makupusi ia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ne fai e meʻa ni pea ʻi heʻemau sio ʻoku hā sino hoʻo ʻofa, mālō ʻemau koloa. Laumālie siʻi kiʻi taʻahine ko eni, ʻikai ke ʻi ai haʻane teitei maheni ʻe taha mo e fai e fatongia pea mo e lakanga. ʻOku ʻa e ʻAfiona ʻi he kelesi taha pē ʻa e ʻAfiona. Tō ai moʻona tāpuaki ʻo e tui vaivai, ke ʻaukau mai e koloa ʻo e loto hēvani, tāpuaki ʻaki siʻi akolaka ʻoku fai maʻa e siasi. Mālō. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē kātoa. Mālō ʻoku malu pē fāmili. Mālō ʻoku malu ʻa e siʻi kiʻi kāinga kuo nau tali e pongipongi ni. Ke nau hoko ko e sino hā mai ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau lava mai mo e ngaahi vāhenga ko eni ʻe ono. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻoku malu pē Saulala, ʻa e ʻomai siʻi ngāue ʻoku fai. Mālō ʻoku malu e sekelitali, fakafetaʻi, malu pē Moana, ʻa e ʻomai Langi, malu pē e Masiu, mālō ʻoku malu Viliami, kae ʻumaʻā. Mālō ʻoku malu pē Samuela, kae ʻumaʻā Sikei, mo siʻi tauhi vāhenga he feituʻu ʻoku mau ʻi ai. Ko ʻenau lava mai, mo ʻemau lava fakataha mai, mo siʻi kau faifekau, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi siasi, ko e fepoupouaki he mahuʻinga ʻo fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻi māmani pea mo e siasi ke mau ngāue fakataha ki ai. Ki ai siʻomau kāinga Tonga he kolo ni. ʻE ʻoku ke meʻangāue kinautolu, maluʻi siʻenau moʻui mo e taumuʻa kaveinga siʻenau hehenga mai. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ʻa Tonga, ka ko e ʻAfiona pē. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kei fakalaumālie pē houʻeiki ki Tonga na. Fakafetaʻi, mālō ʻoku kei fakalaumālie lelei pē tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, kae ʻumaʻā hono fale, mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē ʻa e ngaahi lakanga fita, laumālie pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni. Angi mo tuʻutuʻuni kae ʻumaʻā tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Talēkita pule kae ʻumaʻā sekelitali lahi, mālō ʻoku malu pule Tonga iiki. Kau pule kotoa ʻo e ʻOtu Tonga na, ʻa e kau pule ngaahi vahefonua muli. ʻOku fetolofi atu e lotu, he ʻoku mau ʻilo ko homau fatongia pē eni. ʻOku ke hanga ʻo talaʻofa ke mau lave ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, he tuku atu e ongoongolelei, fai fakamoʻui e kosipeli. Meʻa kapau ʻoku tau kau fakataha mo e ʻAfiona, ʻoku te mau teki ai. ʻOku ke hanga ʻo laini mai ʻemau moʻui lava fatongia mo e lakanga. Tuku atu pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻaupito hono fakatāpuaki lelei ʻo e pongipongi ni. Fai meʻa kuo ke tuʻutuʻuni ke mau malava he pongipongi ni. Mālō. Ke mau malanga, pea ʻi ai pea mo e kiʻi kāinga ʻo e siasi foʻou. Pea ka lava ia pea fai ʻemau pohinga fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Melino, kuo toka ʻi ho kakai. ʻA feitaulalo, tuku ke ikuna ʻaho. ʻI he taki pē ʻa e kona ivi ho Laumālie. Tangata kuilia ko e fakafotulave. Tau mau pē ke taki, ʻo mau lelei mo fiemālie Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEkisotosi 20. ʻIa, te u lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 7. Mahalo ʻoku ʻikai ke ʻatā muli atu ki he veesi hono 4. I will take the first lesson from Exodus, in chapter 20, and start reading from the first verse to ending on the seventh. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi folofola ni kotoa pē ʻo pehē, Ko au, ko Sihova ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale fakapōpula. ʻOua naʻa ke maʻu au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. ʻOua naʻa ke ngaohi kiate koe fakatātā, pe ha meʻa fakatatau ʻe taha ʻi he meʻa he langi ʻi ʻolunga, pe ha meʻa ʻoku ʻi he fonua ʻi lalo ni, pe ki ha meʻa ʻoku ʻi he vai ʻi lalo fonua. ʻOua naʻa ke punou hifo koe kiate kinautolu, pe tauhi ki ai, he ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou totongi ʻa e hia ʻa e tamai ki he fānau, ʻo aʻu ki hono tolu, fā ʻo e fānau ʻo e toʻutangata, ʻo kinautolu ʻoku fehiʻa kiate au. Pea u fakahā ʻa e ʻaloʻofa ki he ngaahi toko afe ʻo kinautolu ʻoku ʻofa kiate au, mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻOua naʻa ke takuanoa ʻa e huafa ʻo Sihova ko e ʻOtua, koeʻuhi ʻe ʻikai lau ʻe Sihova ko e taʻehalaia ia, ʻa ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. Tau ngata mei ai, ka lava ki fakavā lēsoni ʻe ua, kapau ko ha ongo hiva kehekehe. ʻO pē ko e mai, ʻoua ʻe situʻa mai ʻo mo fai hiva, ʻo situʻa taimi taha pē, naʻa mo haʻaki mai ka ʻe ua. ʻO pē ko e ʻe kamata. ai ʻa e moʻui. Ke mou haʻu kia Sīsū, ka ʻoe ʻoku ke ue, ʻoku ne fetaulaki he ʻalofi ʻo e Tamai. ʻOfa pē kia Sihova, ʻaki ho loto kotoa, mo ho mālohi kotoa, mo ho laumālie kotoa. Ke mou haʻu kia Sīsū, ka ʻoe ʻoku ke ue, ʻoku ne fetaulaki he ʻalofi ʻo e Tamai. Ke tau hiva fiefia ki hotau ʻEiki ko Sīsū, ko hotau hūfanga malu ki he kakai angatonu. Ke mou haʻu kia Sīsū, ka ʻoe ʻoku ke ue, ʻoku ne fetaulaki he ʻalofi ʻo e Tamai. ʻOfa kia Sihova ʻaki ho laumālie kotoa, moʻui kotoa, mālohi kotoa, falala kia Sihova. Ko ia pē ko e toʻe ʻo e langi mo māmani, pea ʻoku hono ʻa māmani, pea nima mafimafi ke tau laka, ke tau laka ʻi he ʻofa ʻo Sīsū pē, ke tau laka. ʻetau lēsoni. Ko e ua ʻo e lēsoni te u lau ia pea mei he Mātiu 13. Lōloa ʻaupito e lēsoni ko eni, te u lau pē ha veesi ʻe 11. The second lesson is taken from Saint Matthew, chapter 13, verse to the 11th. Pehē, Mātiu 13, ʻuluaki ki he 11, ʻe pehē. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū he ʻaho ko ia mei he fale, nofo he matātahi. Kātoa kiate ia e kakai tokolahi, ka ka ʻalu ia ki ha vaka ʻo ne nofo ai. Ka naʻe tutuʻu ʻa e kakai kotoa pē ʻi ʻuta. Lahi e ngaahi meʻa naʻa ne lea ʻaki kiate kinautolu ʻi he lea fakatātā ʻo pehē: Vakai, naʻe ʻalu atu ha tangata tūtuuʻi ke tūtuuʻi. Pea ʻi heʻene tūtuuʻi naʻe mokulo ʻa e niʻihi ki he veʻehala. Pea haʻu ʻa e fanga manupuna ʻo kai ʻo ʻosi. Pea mokulo ʻa e niʻihi ki he potu makamaka, he naʻe siʻi ai e kelekele. Naʻe tupu leva ia, koeʻuhi naʻe ʻikai matolu ʻa e kelekele. Pea ʻi he ʻalu hake ʻa e laʻā, vela ia, koeʻuhi naʻe ʻikai hano aka, naʻe mate ia. Pea mokulo ʻa e niʻihi ʻi he ʻakau talatala. Tupu ʻa e ʻakau talatala ʻo fakakāsia ia. Ka naʻe mokulo ʻa e niʻihi ki he kelekele lelei, ʻe tupu ai ʻa e fua. ʻE 100 ʻa e niʻihi, 60 ʻa e niʻihi, ʻe 30 ʻa e niʻihi. Ko ia ʻoku telinga ke ongoʻi ia. Pea haʻu e kau ākonga ʻo nau pehē kiate ia: Ko e hā ʻoku ke lea ai kiate kimautolu ʻi he ngaahi fakatātā? Pea lea ia ʻo pehē kiate kinautolu: Koeʻuhi kuo tuku kiate kimoutolu ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa lilo ʻo e puleʻanga ʻo e langi, ka ʻoku ʻikai tuku kiate kinautolu. Tau ngata mei ai. Ko e faingamālie ko eni ke hanga ʻe Saulala ʻo fakahoko mai ʻa e kiʻi kāinga foʻou mo ia ʻoku mahuʻinga ʻi he houa ni ka tau toki hili mo malava. Mālō. Kāinga lotu foʻou eni ʻo Vaengaloa. ʻE houʻeiki, ko ʻOfa Fakakalani Havea. Ko hono hoa ko Kelepi Havea. Ko e sekelitali ia ʻa e sio. Ko ʻene fānau ko Taufa Pulotu Havea, Manu ʻAkeifanga Pilimilose Havea, Maria Tona Havea, pea mo Alan Frank Steven Havea, pea mo Jason Leo Havea, mo Elisa Havea. Ko e fāmili ʻe taha, ko Pēteli Maile. Ko e kātoa ia ki he kāinga lotu. Mo Riki Maile, ko e hoa ia ʻo Seini Maile, ko e fefine ia ʻo ʻAili Maile, mo Matileti Maile, mo Nika Maile, Soea Maile, Hama ʻInia, Nipua, Sandra Fonua, ʻIlaisaane Pauli, Maʻata Save, Teuila Moʻungahelangi, ʻOfa Taholo, Tupulu. Kāinga, kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻosi mai kāinga, kāinga. Ko ʻetau himi ua. Ko e mita 4, 62.8, hili mai eni, 369. Ifi, pea ʻe ongo mai meʻalea lahi, ongo ʻi he māmani, pea fakataha ki ai. Hokosia mai e tau ʻa Siupeli. Ko e 369, mita 4, 62.8. Ifi, pea ʻe ongo mai ʻa e meʻalea lahi, ongo ʻi he māmani, fakataha ki ai. ʻOku hokosia mai e tau ʻa Siupeli. Pea ʻe ongo mai Pea ke mou fakaʻilo ki he kau tō ki lalo, ʻa e fakaofo eni kuo hoko. Hifo mai ʻa e ʻAlofa ʻa e Taukapo. Pea ke mou fakaʻilo ki he kau tō ki lalo, ki he fakaofo eni kuo hoko. Hifo mai e ʻOsi mai ʻaki e tolu e veesi. ʻA e kakai angakovi ke mou tafoki mai. Hūfanga ki homou ʻEiki maʻu ʻa e moʻui. Hokosia mai e tau ʻa Siupeli. Ko ia Mātiu. Ko e 13 ʻo e vahe. ʻE aʻu ai he veesi 52 mo e 53. Mātiu 13, 52, 53, pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, Ko ia ko e akonaki kotoa pē kuo ne akonekina ki he puleʻanga ʻo e langi, ʻoku tatau ia mo e tangata ko e ʻeiki ʻo e fale, ʻa ia kuo ne ʻomi mei ai, mei heʻene koloa ʻa e ngaahi meʻa foʻou mo e meʻa motuʻa. Ko e veesi 51, 52, ē? ʻA ia ko e 51, 52, 51 pē. Pea pehē ai ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻOku mou ʻilo e ngaahi meʻa ni kotoa pē? Pea nau talaange, ʻIo. Ko hono ʻekeʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono mahuʻinga ʻi he malanga ʻoku fai ʻe Sīsū ʻi ha kiʻi vaka mei he matātahi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia, te tau lavelave ai. Ke taumuʻa ko e fakamahuʻingaʻi e fokotuʻu siasi. Hūfanga he fakatapu, ʻoku toki sio atu ʻo maʻu ʻa e hingoa ʻo e koloni ko Paengaroa. Pea ko e fale ʻoku tau ʻi ai ko e Indoor Bowling Club. Ko e fuʻu fale ko eni. Pea ko e ʻaho eni ʻoku tau fakahekeheka e siasi foʻou ko eni. Pea ʻoku ou fakatulou atu he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻikai ke u fuʻu malanga lōloa, mou maheni pē ki ai. Ko e tau hanga pē ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou tulou atu kia houʻeiki mo haʻa matāpule, kae ʻumaʻā ʻa e faifekau mālōlō 75, Saula, mālō e ngāue. Ko ho potungāue pē eni talu hoʻo kamata ngāue mei he 87, ko e 2024 eni mo hoʻo kei fai pē neongo kuo ke maʻu ha mālōlō, fakamālō lahi atu. Tatau pē mo e setuata Sakeasi. Muimui holo he tuʻa. ʻA e sekelitali, kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue, nau lava mai mei kolo, tau hoko ko e ongo mītia ai. Ko e foʻi laka ia ʻa Nuʻusila makehe ia ai. ʻI he siasi kotoa. Mo e ngaahi vahefonua kotoa. ʻOku ʻuhinga hoʻomo ʻi ai. Ko hono tuku atu e ongoongolelei neongo e ʻikai ke siaʻa e taukei mo hono, mo pelepelengesi ʻo e Tohi Tapu. Mahuʻinga e pole ke fai e ngāue. Ko e fai ki he kau vāhenga ko ē. Ko e vāhenga eni ʻe fitu. Nau pehē foki. Ko e vāhenga pē ono, ko e fitu eni. Ko Taulanga, ko ʻAputiki, Lotolua, pea mo Waihi, Tealoha. Pea mo Katikati, ko hako fasi. Mahino pē ke meʻa, fakamālie ia. Ko e anga ko ē ʻetau lotu, pea mo telefoni. Ko e anga ʻetau lotu, ʻoku tau lotu ko ē he ʻaho ni, ko ia fai Tonga, ha potu pē ʻo e Siasi Tonga. Pea mo nau pehē pe fēfē. He ko te, ka ko ke te maʻu laka pea te sio leva ki he fuʻu laini e kau faifekau. ʻO te ʻilo ai pē hokohoko e kau vāhenga. Kamata mei houʻeiki, ki he palesiteni, kātoa, ʻo lele tau ki he leʻo matapā. Pea sola mo e vula, ʻoku pehē lotu ai, Siasi Tonga. He taimi kotoa pē, ko ʻikai ke uafo ai, ʻoku ʻikai ke mapakipaki siasi. Ko e ivi mālohi ʻa e lotu. Ko e kiʻi siasi masiva, ka ʻoku ʻikai teitei kave valea ia ha niʻihi pē ke nau mapakipaki. Mālō e lotu, mālō e tali lotu ʻa e ʻOtua. Ke pehē pē hono ʻulungaanga mei Nukuʻalofa ʻo aʻu mai ki he kiʻi siasi fakamuimui taha eni ʻa e Siasi Tonga. Pea ʻoku kau mai e ngaahi vahefonua ʻi heʻenau vahevahe ʻi he pongipongi. Ko e telia naʻa faifai kuo lōloa, ē? Ko e talanoa ʻo e puleʻanga ʻo e langi, ʻosi maheni kimoutolu ki ai. Ko e maumau pē taimi ʻoku ou malanga ai, ʻoku ou sio atu pē ʻoku ke femohea. Tatou pē ko ē. Ko e tau tie mai ia tau. ʻA tau tautolu ʻo ʻai e tali ko e sio ko e tau kiʻi hū atu pē matapā, ʻo seti e ngaahi tali ai. Koeʻuhi ko e ʻaho ni. Manatuʻi naʻa tau lēsoni ʻuluaki. Ko e maʻu ia e fekau ʻe 10. Ko e lēsoni hono ua, ʻoku talanoa ʻa Sīsū ia ki he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko e anga ko hono kamata, hangē pē ʻoku na, pau pē ke na felāveʻi, ē. Ko e foaki e fekau ʻe 10 ʻi he funga moʻunga ʻi Sainai ʻo hangē ko e māhina tumutumu ʻo e taʻu ʻoku tau ʻi ai ʻi Sune. Pea fakaʻilongaʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, toe recall your memory. Ko e ʻaho naʻe foaki ai e fekau ʻe 10, ko e ʻaho ia hono 50 ʻo e mavahe ko ē mei ʻIsipite. Pea foaki leva, ko e kamataʻanga ia ʻo e puleʻanga, ke fakaʻiloʻi ke mahino, ko e puleʻanga ko eni, ʻoku hangē ko e taʻu 18, 39, 62, 75, Kolisi Tūtone, tuʻu ʻa Tonga. ʻa ia. Koeʻuhi ko ʻIsileli ia, ke mahino ko e puleʻanga. Pea, ʻai mo puleʻanga ʻo e ʻOtua, he ʻoku talatalanoa ia mei matātahi. Ka ko e ʻi hoʻomou maheni ko e ʻuluaki malanga ʻa Sīsū. Tuku kehe ange hē mo hono kolōlia ʻi he ʻOtua. ʻI heʻene kau ʻāngelo, ʻa e melino kuo toka ʻi māmani. Ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ko e ʻuhinga ko Petelihema naʻe ʻi ai ko e kai ʻo e manu hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi. Ka ko ʻene ʻuluaki malanga ia, kuo ofi puleʻanga ʻo e ʻOtua. The kingdom of God is at hand. Therefore, repent. ʻUhinga, tafoki. Ko e foʻi lea hake fakatokāteline ʻo foʻi ia. Hapa toma. ʻIkai, ka ko e ʻalu pē meʻa kovi, tafoki. Ko e ʻuhinga e repent. Very simple. Ka tokoni kia koe, tokoni kiate au. He ʻoku ʻi heni e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo Sīsū. Pea pehē ange leva ʻe Sīsū. Sio, te u talatalanoa ʻi he ngaahi fakatātā ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Te u talanoa leva ia. I want you to know the historical context of this story. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e tangata ʻoku tuʻutuʻu. Ko hono ua, ko e tangata tuʻutuʻu pē mo ia, ka ʻoku kiʻi kehe hono anga. Ko hono tolu, ko e lēvani. Sai, ʻuluaki, ko e talanoa e tangata tuʻutuʻu. Ua, talanoa ki he tengaʻi musita. Tolu, talanoa ki he lēvani. Ko e ongo ivi lalahi ia ʻo e musita, neongo ʻene siʻi taha e puleʻanga, ka ʻe hoko ʻo maʻu nofo ki ai ʻa e puleʻanga ʻo e makula. Pukepuke ia. Talanoa ki he lēvani ʻa e fefine mo ʻene tekainga mahoaʻa. Ko e kapu ʻa māmani, ʻe puleʻanga ʻo e ʻOtua kuo pau ia. ʻUluaki talanoa, ko e tangata tuʻutuʻu. Ko e tolu ko ia, ʻa ia, ko e pehē leva. This is the historical context of the kingdom of God. Ko e hā e ʻuhinga, pehē ange kau, ʻi fakamatala mai ange ko e hā e meʻa, talanoa he meʻa pehē. Tala leva ʻe Sīsū. ʻOku mou ʻilo e fuʻu ngoueʻanga ʻo māmani ia. ʻOku mou ʻilo ʻa e tangata tuʻutuʻu ko Sīsū ia. ʻOku ne ʻai e foʻi lea, ko e foha ʻo e Fanautama ʻa Tangata. Sio kia Taniela, ko e tangata ʻoku hāʻele hifo. Ko e lea ia naʻe lea kia Sīsū, naʻe pehē atu ʻe ʻAnasi mo Kaiafasi, ʻE ʻikai kuo ke takuanoa, pea ke lea ki he ʻOtua. Ko e blaspheme, ē? ʻIkai kuo ke fie ʻOtua. Ko e meʻa naʻa nau hanga ʻo kalusefai ʻa Sīsū. Ko ʻene pehē, ko e foha ʻo e Fanautama ʻa Tangata. Hangē ko e lea. Naʻa nau pehē, naʻa nau ʻosi ʻilo foki hangē ko e tau, ko e kau taukei folofola. Ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. He ʻalu ki hono nāunau. Tau hanga ʻo fakapongi ai leva he pule feʻoki. Tala ʻe Sīsū. Ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo tuʻutuʻuni ʻa e tenga lelei. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tenga pulopula kovi ko Sētane. Pea ko e kakai ko ē ʻoku nau fai e tukusi, ko e kau ʻāngelo ia ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa eni, ko e ʻuluaki fokotuʻu ʻo māmani. Ko e mahuʻinga e foʻi talanoa. ʻE pehē, ʻoku faʻo heni ʻa e ngaahi kitokitoʻi meʻa talu mei he kamata ʻo māmani, pea ʻe ʻalu ʻo ʻosi ʻa māmani. Ko e talanoa ia. Sai, kuo tau aʻu mai leva ki hono foʻi veesi, ʻo nau pehē. ʻO ne pehē, ʻoku mou ʻilo ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai. ʻa e kau tangata. ʻE, tala ʻe he ʻEiki. Ko ia pē ʻoku ne malanga ʻa e puleʻanga, ʻoku tatau ia mo e ʻeiki lahi ʻo ha fale, ha fuʻu fale koloa. Ko e tangata tauhi koloa. Ko e taimi ko ē ʻoku ne tauhi ai e koloa, ʻoku ne hanga ʻo ʻaumai ʻa e koloa motuʻa mo e koloa foʻou, ʻa e talanoa ki ai e kau palōfita. Naʻe ʻi muʻa ʻo e ʻaho ni, ko ia ʻi he kahaʻu. Pea kuo ne tau mai e koloa ʻo tufa ki he siasi, kae maʻu ʻe he siasi mo e mālohi, ka tau fanongo ki he fanga kiʻi siasi, tau teketeke fili mai, teketeke lili. He ko e tokotaha ʻoku ne malangaʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ki ai e mālohi, ko e ʻuhinga ko e tui mo e mālohi ʻo hangē ko e mou ō ʻo fai e ngāue. Teu ia kiate kimoutolu, pea malanga ʻa e fai fakamoʻui e kosipeli. Pea ʻoku tau ʻaʻau ʻa e meʻa tangata ki he kakai. ʻOua ʻe ʻilo e meʻa ko ia. Ko e palōmesi ia ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa maʻamaʻa ʻa e ʻaho ko eni. Mau lele mai ʻaneafi, ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou sio hake ki hoku kiʻi loki he mōtele. Tō atu. Kau manatu au kia Paula, he ʻofa ʻo tuʻu lotu. He naʻe taʻi. Pea fakahū pilīsone. Pea taʻikai. ʻUta fuʻu māʻolunga. Hono tauhi kitautolu, hono talitali. Ka ko ʻetau ō, ko e kāinga. Paenga loa ʻi te puke ʻo e kiʻi siasi. Māʻolunga. Kau toe hū mai ki hē. Ko e kato foʻi ʻakau ʻosi seki, hono ko ʻena foha puka tunu. Ko e kau tisaipale ʻa e ʻEiki he taimi ko eni. Ko e kāinga ko. Moʻoni, ʻa e palōfita, ʻoku mou hanga tatau. Mālō e ngāue Saulala. Mālō e ngāue siʻi kāinga Tonga. Fakahā ʻo e feilaulau. Tui fakamoʻumoʻui ko e mahuʻinga ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ʻoku ʻi ai homau kau tau, ʻo hangē ko eni. Sai, tau hoko ki ai. ʻE anga fēfē hono fai e ngāue? Pea ʻoku ne toki talanoa leva ki he fanga kiʻi meʻa mahuʻinga mo iiki pē. ʻOku kau ai ʻi he foʻi veesi, vahe tatau. Ko e tokotaha, naʻa ne ʻilo ʻe ia e kelekele ʻoku tonu mei ai e koloa. Ko e tokotaha, naʻa ne ʻilo ʻe ia ki he mataʻitofe, ʻalu ia tuku atu e meʻa kotoa pē. Pea ko e tokotaha, ko ʻene ʻilo ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko e anga fakahinohino ʻa e ʻEiki, ē? Ko e anga fakahinohino ʻa e ʻEiki. Sai, ko e puleʻanga, ko mātau. Ka ko e how effectiveness of your working towards the kingdom of God. How effective is it? ʻOku tatau hono mahuʻinga mo e tokanga ki ai, mo e koloa ʻoku tonu mei ai e kelekele. Pea ʻalu ia ʻo fakatau e meʻa kotoa pē, kae haʻu ia ʻo kumi e kelekele ʻoku tonu mei ai ʻa e koloa ia. Fakakaukau loto ki ai. ʻOku fēfē lahi ʻo e mahuʻinga hoʻo ʻapongipongi ni? Pe ʻoku fēfē ʻa e mahuʻinga hotau siasi? Pe ʻoku fēfē ʻa e mahuʻinga ʻetau haʻu ʻo siʻi tangutu sio ki he, ko e kiʻi taʻahine ko eni tapu ʻofa. ʻOfa. ʻOku ke fakaʻofoʻofa pē. So beautiful. Pea ʻoku mālie mo e kiʻi mokopuna ʻo Hakavalu naʻa nau fokotuʻu heni, pea mo Sēmisi Taulanga. Pea Maka, mo Sifa, pea mo Manu, ko e faʻē ia ʻa e tamasiʻi ko eni, Havea, ko e mālie e taʻahine. Tokonaki ʻe he ʻOtua e taʻahine, ʻo fili he kiʻi kāinga ni, ʻo fakahangahangai. Koloa, pea mo ʻAva. Ko e mahuʻinga ia ʻofa. Pea ʻoua ʻe ke pau siʻi e pē. ʻOfa mai. ʻOua naʻa ke papaʻi vale ke ke ala ki he tamaʻimata ʻi ngāue. Kakai ko ia. Fakatau e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ʻoku ʻilo ʻoku ʻi ai e koloa, ʻoku ʻi ai e mataʻitofe ai. Naʻe kiʻi motuʻa naʻe talaange ʻe Sīsū ʻoku fie ʻalu ʻo puleʻanga. Tala ʻe Sīsū, ko e hā e lao, ʻa e lao taʻe mai. Ko e tokanga ko e tauhi ia. Tala ʻoku kei siʻi mo ʻeku tauhi e lao, meʻa kotoa pē. Pehē ʻe Sīsū, ko e kiʻi tokanga meʻa ko ē naʻe ʻi ʻapi ʻalu ʻo fakatau ki he tufa mai masiva. Fakatau meʻa kotoa pē. Tuku atu, he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, ko e puleʻanga ʻo e langi. Pehē mai e motuʻa ia. Meʻa fakahela motuʻa lau ia. ʻOsi e kiʻi motuʻa meʻa. Naʻe fakahū ki he kau ākonga ko e pehē ʻe Pita mo Mātiu. ʻE Sīsū, ʻe lava fēfē? Tala ʻe Sīsū, ko e kalasi ko e koloa ia. ʻE faingofua ki he fuʻu kāmeli ke hū he kiʻi ava ʻe huituitui. Ko e kalasi ko e ongongata. Ko hai pē mo hono moʻui. He mahuʻinga ke fao ʻene kiʻi hā ʻi hono tafaʻaki ʻi haʻane hū he vai. Mahuʻinga. Ko e tali ʻa e ʻEiki, faingataʻa ia. Sai, ko e akonaki foki ʻa e Tohi Tapu. Naʻa tala mai Pita ʻe anga leva ke fēfē haʻatau moʻui. Sio ko hono anga, talaange ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fai ʻe he ʻOtua. ʻAsi ngai ʻetau pakupaku, ʻikai ke ʻi ai haʻatau kiʻi pakuʻi meʻa ke fakatau kae kumi ʻa e konga fonua ʻoku ʻi ai e koloa. Tala mai, fai ʻa e ngāue kotoa he kolosi. He pekia, toetuʻu, ʻa e hili mai, hoʻomou ngaahi hia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu, falala kiate au. You believe me, trust me. I'm the life, I'm the resurrection. Ko au ia. Trust, believe and trust me. Therefore, you get the rest. Share with me. ʻE ʻofa, ē? Mālō ʻaupito ho loto tō. ʻOku mata mai no pe funa ka ʻofa ʻaupito. ʻOfa ʻena Katolika. Ko ʻeku tamai, ʻene tamai ko e kau Katolika ia. Tokolahi kau pātele ia, ʻoku mau toʻo pātele. ʻOku teʻeki ke nau aʻu nautolu ki he taʻu 45 he ngāue. ʻOku maʻu ia. Ka ko e lava meʻa ko ē, meʻa taʻemahino. Meʻa taʻeʻomi, meʻa lau taʻu, meʻa taʻe pau. Tuku ai meʻa mo ia mo e fakapiko. ʻEla meʻa kotoa pē ke liʻaki, mahuʻinga e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku tau lave ai. Ko e siasi ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Ngaʻunu ki ai e siasi Tonga. ʻOua ʻe fakafekiki he meʻa noa ia. Pehē atu ʻa Sīsū. Mou kumi he Tohi Tapu. Vahe 5, veesi 39. Kumi he Tohi Tapu ko e hakule, pea te mou maʻu mei fē ʻa e moʻui taʻengata. Ko au mou ʻofa loto tō, ko au ʻoku ʻi ai e moʻui taʻengata. Ko e hanga leva ʻo toʻo mei he lea fakatātā, ʻa e parables. To be a lesson or a teaching for today's service, it's like this. Talaange ʻe Sīsū, ko e meʻa ʻa e kau Fālesi ʻoku fai, ko e foha ʻo Mele mo Siosefa, ko e tamasiʻi, ʻoku tala mai ko e, you must dig deeper. How deep is it? To death and Hades and the resurrection. Nothing can stop the power, Son of God. Ka nau ʻai pē nautolu, hangē ko e hua tanu, tau hua, ka hua ki he tanu, hua ki he tanu. Ko e pehē ki he foha ko e hua tanu. Kae ʻilonga pē tokotaha, kei ke tefito, talaange ʻe Sīsū, moʻui koe. Ko e lotu tāpuaki, mo e fekau ʻo e ʻaho ni, ko Molaea eni. Molaea eni. Naʻa fakaʻamu ke Molaea kolo. Ko e ʻikai. He ʻoku pehē, ko Molaea, koeʻuhi ko e fai pehē, tapu. Tāpuaki koe. ʻI ho manava, mo e ngāue. ʻA e tāpuaki. He ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua. Ko e fotu lotu ia. ʻOku tau fai he ʻaho ni. Ke, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fokotuʻu siasi. Taumafai e ʻofa pea mo e kāinga ʻo, I think I have permission, it's not really specific. Te u ʻofa atu ki he siʻi kiʻi mātuʻa, mou nofo mai ko ena ʻi heni, fakamālō atu, fakalongo mou meʻa mai. Fakafetaʻi. Pea ka mou meʻa, ko e meʻa eni ʻoku fafanga ʻaki hoto kiʻi kakai. Ka ʻoua, ʻoua te ke foʻi, ʻilonga pē hoʻo foʻi, ʻoku ke fakafulofula pē hoʻo ʻalu holo. ʻAi e meʻa moʻoni. Meʻa pē ke malava kole, kole. Koeʻuhi ko e hā? ʻOku ʻikai ko e siasi ʻoʻou, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻoʻou, ko e siasi ʻa e fokotuʻu siasi ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne ʻuluaki fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua he hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea toki pē leva ʻa Sīsū, ko hono fakamoʻoni eni te u fokotuʻu e siasi. Te u pekia, toetuʻu pea te u fokotuʻu leva e siasi. Hāʻele hake ʻaho Penitekosi, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ivi ia naʻe tala mai. Taʻe ki he ʻaho ko ia, ka ʻoua naʻa toe manavahē koe ha meʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke ʻalu ʻo pole fuʻu holo naʻa maʻu ʻa e motuʻa feituʻu. Kae manavahē. Ka ia, nge, pea kotoa pē. Kehe pē. Ke langilangi, tau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻEiki pē. Mālō ʻaupito. Ko e tauhi tupu. 3, 7, 7. Ko ia, ko e tau mohi pē tautolu ia, tau foʻi tangai pē taha ʻa e ngaahi siasi ko ena kuo lava. Pea tau ʻosi leva, ka tau ō maʻu tali ʻa ʻofa mo hono kāinga, ē? Ko ia, Faifekau, mālō ʻaupito. Ko e tau tangai ʻaki pē taha, ʻe fakatefito pē he hiva kuo lava. He kuo mou ʻosi mai. Ko e 3, 7, 7. Ko e mita nounou. ʻE, puleʻanga ʻo e langi tatau mo ha ʻeiki, ngoue vaine ne fai, ko e ngāue totongi 3, 7, 7. ʻE, puleʻanga ʻo e langi tatau mo ha ʻeiki, ngoue vaine ne fai, ki he ngoue vaine. Puleʻanga ʻo e langi. Hiva mai e veesi 3, hiva kātaki. Pea naʻe fakahā. ʻE, fakaʻosi mai ki he ono veesi, ko e ʻao ʻo e ʻEiki ʻa ia ʻoku teuaki. Taha pē totongi ʻa ia ko e moʻui. Ko e ʻao ʻo e ʻEiki. Tuʻa ki he koa Sihova ko homou ʻOtua. ʻIo. Moʻoni kimautolu. Fakalilifu, manavahē, homau ʻOtua. ʻIo. ʻOmi ʻemau fononga pea mau lave koloa ai. Neongo e ngaahi faingataʻa mo e fakatuʻutāmaki kehekehe ʻo e fononga. Mālō fakakoloa pea mālō e koloa. Lave koloa ʻemau fononga. Vaʻe Sāpate. Māhina. Mālō hoʻo ʻofa pea mālō hoʻo tau. Lava ai ke mau ikuna. Mau ikuna. Hangē naʻe toki ʻosi ʻemau fakamānako. ʻA e talatalanoa mai ʻa e tangataʻeiki ʻo e vahefonua. Ka mau ongoʻi. Mau kafo ʻemau. Mau ʻulungaanga, mau fai homau lakanga. Kae malava fai lelei homau lakanga. Mālohi ʻa Sētane mo hono felihaʻa. Fakafetaʻi pē. Ke afe pē ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō e ʻofa pea mālō e tauhi. Ke ko ia ʻoku hā mālō ʻoku ʻomai. Laumālie pea ʻofa mo hoʻo. Mālō ʻoku maʻu pea maʻu pea kātoa. Mālō ʻoku maʻu pea maʻu pea siʻi mātuʻa. Mālō e ʻaho. Kāingalotu. Ko e ʻuhinga ʻo e mahuʻinga. ʻAi naʻe toki ʻosi. Hinohino. Mahuʻinga. ʻIa kuo tō ai e koloa. Kāinga ko mola ia. Meʻa. Lanatu ki he koli ʻo e koto meʻa ko. Mola ia. Kamata ai. Lolo papa, kamata e loto. ʻAi, mese. Mālō, mālō. Mālō ia ē. ʻAi, mālō. Mau. ʻAi, mo inu, mau, mau, mau. Fakakoloa ko e tuku fai. Mālō. He ki siʻi kāinga. Ngatu ki hoʻo ʻAfio. Mālō e mālō. Mālō. Lasi, ʻai kāinga. Hoko ko e kāpasa fononga ia ʻemau fononga. ʻIo. Fai homau lakanga. Ngatu ki hoʻo ʻAfio, ngaahi meʻa fai ʻAfio. Kole ʻoku mālō ʻi he fai tuʻunga pē ʻi he Kalaisi ko ʻAlo. ʻĒmeni. Bless hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa hotau Tamai, ke feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu, ke nau ke hoko mai, ko e hiva, ko e lahi mai pē ke ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Tau lele pē ko e hiva. Ko e hiva ʻe fiha? Hiva ʻe ono ē. Ko Taulanga, Katikati, Tealoha, Tolua, Potiki mo e Toni. Tauahi, Mata, Kau, Pau, Pau, Kau. Ko ia. Tau tangai pē taha ē. Ko e tau tangai taha pea tau ō. Pau ʻi loto ʻa e meʻa ai. Ko ia. Ko e pē ko e lave. Fakamātoato hifo mo fakafofonga e mou lea kātoa. Ka, ʻio, mahuʻinga tau tō mai, ka te mau ka pē, ko tau ʻapiʻapi ʻaho. Ko e 440, mei Talanoa mo e Fitu, ʻe ʻOtua ʻaloʻofa, ko e angahia, tau tau fā pē ʻa Hoko atu ai pē ʻene pō hiva. Ki Kolonia. Ko e angahia, ʻoku faihia. Ia. Feinga ʻEiki ki he ʻAfiona. Tuʻunga ia fakamā ʻeku hia. Ia. ʻEiki, tataki meʻa foki e vale. Mo ia fanga ʻe hono Laumālie, ʻo fakamaamaʻi mo fakahinohinoʻi, pea ʻoku lava ʻe au ʻo fakamaamaʻi atu ha ngaahi tefitoʻi kaveinga mahuʻinga. Ko ʻemau lea pē ka ko e meʻa ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai hono kakai mo e siasi. ʻE lelei ki heʻene ʻAfio e siʻi ngāue ʻoku fai, fakahoko ʻiate kitautolu he kuonga ko eni, taʻu eni ʻe 2024 talu ʻa e fokotuʻu e ngāue ʻo e siasi. Pea ʻoku nau mole atu ko kitautolu, tau hoko mai fatongia ʻi he Siasi Tonga. Ka tauange ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tuʻu maʻu ai ai pē, ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi homou loto, ʻoatu e maama, ʻoatu mo e fakahinohino. He ko e meʻa ē kuo ʻosi talaʻofa pea palōmesi ʻe he ʻOtua ʻe fakafoʻituitui ʻene hā kia moutolu. Ke mau lava ʻo fakaleaʻi atu ia, ko hono fakamahinoʻi. Ko e tui ki ai mo e lotu ki ai. Pea ʻe hoko ia kiate koe. ʻI he ngataʻanga ʻo ʻetau teu kotoa pē mo e ʻaho ni, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. Kei laumālie pē ʻofa. Pea ʻoku mau sio fale, mo e fānau ʻe toko fā, ʻoku mau hoa. Ko e founga pē eni ʻoku fai ki ngāue, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou. Founga motuʻa pē eni, mālō ʻaupito mo e ʻofa mo e talamonū atu. ʻA e kavenga ko eni, ko e fakakavenga ia ʻaʻau. Ko e lotu pē mo e fiefia, tali ki he ʻEiki. Kole pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai heni, ko ha meʻa ʻe fai hē. Ko ia pē ʻoku ne fakahinohino ʻa e moʻui fakalaumālie. ʻO aʻu ki he meʻa ko ē, ha meʻa pē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻengāueʻi ʻe he ʻOtua. Mālō kātoa, mālō, mālō pē ʻa e faifekau. Tangataʻeiki faifekau mālōlō. ʻI mo mālō, sekelitali. Moana pea mo e kau vāhenga, mālō hoʻomou siʻi talangofua. Mālō e lava mai siʻi kau hiva. Ko e ʻatunga eni ʻetau ngāue. Kau fakataha he Sāpate ko eni. Naʻe pehē pē hoʻomou fokotuʻu he ngaahi feituʻu kotoa pē naʻa mou kamata ai. Ko ia ʻoku tau ʻi heni. Ko e ui ko Paengaroa, pea mo Tuheʻaho ni. Ko ʻetau meʻa ʻe fā pē. ʻOsi pē hiva ʻe ua. Lea e tangataʻeiki faifekau mālōlō. ʻIa, fakafofonga atu pē ʻia Sakeasi ʻi he potungāue. ʻIa hiva ʻe ua. ʻIa lea e sekelitali. Pea mo ha vāhenga ʻe taha. ʻIa toe ua. Lava ia. Fai leva haʻo lea. Ē? ʻA ia ko ia ko e pē mai meʻa ʻoatu. Don't have a heavy heart. Eh? Just, yeah, you take the last one. Eh? After the last one, and you deliver a little speech, yeah? Just say, "Thank you. Let's go have our dinner." That's all. Ko ia, tokanga ki ai, he ʻikai ke u toe manako ke fakalōloa e ngāue. ʻO ne fakatoputapuʻi, ʻo ne fakamalu, ʻo Laumālie ʻi, ʻa hake ʻo Laumālie he kiʻi miniti ko eni, ke tau ikuna pea ʻosi, tau ongoʻi toka e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻe tau hoko atu, mālō. te masiva. He ʻikai. He ʻikai te masiva. Te masiva. He ʻikai te masiva. Pe te u tuku hausia. Tuku hausia. He tuku hausia. He ko hoku. Ko hoku tauhi ia. Tauhi ia. Ko hoku tauhi ia. Ko hoku. Ko hoku ʻofaʻanga pē ko Sīsū ē, Sīsū ē. Siʻeku. Siʻeku haohaoa. Pe haohaoa. Siʻeku māngaia. ʻOku ou fonia ʻi he ʻofa pea mo e manatu ki ha taha. Hoku laumālie. Laumālie vaivai. Lie vaivai. Laumālie vaivai. ʻOku holi. Holi kiate koe. Kiate koe. Holi kiate koe. Tafoki mai. Tafoki mai. Kiate au. Mai kiate au. ʻOku holi hoku laumālie kiate koe. Kiate koe. Mālō. Ngata. hangē ko e palōmesi. Ko e hapa ʻo e fefine laiki ʻa e ʻulu ʻo e ngata. Pea te ne fakavahu hono muivaʻe. Muivaʻe. Māhina tumutumu ʻo e taʻu. Mahuʻinga, ke ʻoange ko ia naʻa tau. Mālō ʻa ʻene ʻofa mo ʻene tauhi, hangē ko ia ʻoku hā pea fonu ʻo tau lotolotonga. Laumālie pea ʻofa mo houʻeiki, hā pea malu pea kātoa mo haʻa tauhi fonua. Poto pea mo e fiefia, mālō ke fakalaumālie tangataʻeiki pule. Fānau ʻaupito tangataʻeiki. Mālō ʻoku hā pea malu pea sekelitali. Moana kae ʻumaʻā Langi. Masiu kae ʻumaʻā Liama. Samuela, telefoni kae ʻumaʻā Sunia. Fakamālō atu kau hiva ʻeiki. Mālō. Mālō lava mai mai. Kāinga lotu. ʻE ui naʻe fai atu. Hangē ko ia naʻe meʻa ke pule. Fakalāngilangi. Mahuʻinga ia. ʻIkai ke meʻa lōloa. ʻIkai ke meʻa lōloa. Ka ʻoku ou fie lea pē ki he meʻa lōloa. Meʻa taʻe. peau taʻane. ʻOku ʻikai ha peau taʻane ia. Peau taʻane. Ko e toki mai peau tālā ʻe taha. Ka ko e taimi ko ē naʻe faʻu ai ʻe Noa hono vaka. Naʻe faʻu ʻe Noa ʻi he vaka. Kae sio e kakai maama motuʻa he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Noa. Pea nau sio pea nau pehē ko e siana vale. Siana vale, ko ʻene faʻu e fuʻu vaka lahi pehē, ko fē ʻene tafu. Ke ʻalu ai e fuʻu vaka. Faʻu he fuʻu loto fonua, sio he fuʻu vaka, fute ʻe 600, māʻolunga. Kae fai pē ʻa Noa he tukituki. ʻAho pē ko ē naʻe ʻosi ai, fakaheka ʻe Noa e fāmili ki he vaka. Tāpuni e matapā. Ka ko e tāpuni ko ē matapā. Ka toki tō mai ʻa e peau taʻane. Pea ne hanga ʻo ueʻi e fuʻu vaka. Pea toki ʻauʻau fuka e fuʻu vaka mo fakalaulau kau. Ko e hanga ia he laumālie ʻo peau taʻane, ko e laumālie ʻo Sihova ʻo vahevahe ʻa e māʻoniʻoni mei he angahala. Naʻe pēpē ʻa e vaka ʻi kāingalotu ko eni. Naʻe fai hono lumaʻi. Ka ne kai. Tapu. Nau pulau. Mei he sani, fai mai. ʻE fai ai hoʻo vahe, hoʻo vahe. Tau kaungā fononga, ko ʻenau fononga ia. Tau tolu, tau hao. Tau hao. ʻenau toke. Ki Saione. Pea naʻa nau hivaʻaki ʻa e ngaahi hiva ʻo Saione. Fakaʻofa ʻenau toke. Ki Saione. Pea naʻa nau hivaʻaki ʻa e ngaahi hiva ʻo Saione. Kapau ʻe ngalo koe ʻe Selusalema, pea mo ho ngaahi ngeia, mo e fiefiaʻanga, ʻo ʻikai ke u leaʻaki ho fungani masani, malaʻia ʻa Pāpilone, ko e kolo mālohi. Kapau ʻe ngalo koe ʻe Selusalema, pea mo ho ngaahi ngeia, mo e fiefiaʻanga, ʻo ʻikai ke u leaʻaki ho fungani masani, malaʻia ʻa Pāpilone, ko e kolo mālohi. Kuo tō hoʻo ngaahi Ko Sīsū ena. Ko e ʻaho ni ko e Siasi ʻAkeni ʻe 26 ʻi he fonua Nuʻusila. Pea ko Mōlaea ē. Ko e tō folofola ko eni ʻa e ʻAfio he huufi ko ē ʻo ʻAnatasisi. Ko e 28 naʻe fakamāʻopoʻopo ai e tauʻatāina ʻa e Siasi. Ko e 29, fakamāʻopoʻopo ai ʻi Mōlaea, ʻa eni fika ʻi Siasi he ʻaho ni. Ko e fuʻu ʻovaʻova, ʻe lēsisita e Siasi. Mei Mōlaea ki he ʻaho ni, ko Mōlaea ē. Malaʻe Kanoa, ʻaho 9, māhina 6, 2024. ʻOku moʻui pē ʻa e Siasi, ʻa e meʻa ʻoku ʻia Sīsū. Heʻikai mate ia. Ko e palopalema ko e meʻa ʻa Sīsū ko e kaunoa mo e feʻohopaki ʻo ʻoloaʻia. ʻE tanga pē ʻalu fotu e Siasi he pē ko e ui ʻo hingoa ko e maka. Kae moʻui e siasi ʻe tuʻu ʻiate au, ʻikai ke moʻui e siasi ʻia koe. Pehē ki he siasi Vavaʻu ko Ofu. ʻOmai e konifelenisi ke tāmateʻi e siasi, ʻalu ki motuʻa naʻe fuʻu toe ko Tuʻutamaka haʻu ki ʻAmelika. ʻAlu e konifelenisi, tā e konifelenisi ko e ʻuhinga. ʻIkai ha taha ia ai. ʻAsi e tuʻataha ʻikai ha taha ia ai. Tā e konifelenisi. Foki e siasi ke fuʻu tuʻu. Tuʻu pē siasi ʻi Ofu. Tā e talanoa ki he motuʻa, tā ki he motuʻa. Naʻe ʻikai fuʻu tuʻu e siasi ʻa Tuʻutamaka. Naʻe fuʻu tuʻu e siasi ʻa Sīsū, ʻe moʻui pē siasi ia. Ui au. Meʻa ke palesiteni mālōlō, fina kātoa, ui ia kau ngāue Tefisi, mate siasi Tefisi. Fai fai ne uta ko e tomuʻa. Pea mo Kolovē, fai ʻa fale ia ai. Holo ki tama siʻisiʻi ko Viliami Lavulavu. Kau ke haʻu ke tā mai Louniu. Ke langa e siasi. Haʻu e kakai ke fai e lotu. He naʻe kamataʻanga pē naʻe langa ia Sīsū. Ko e mate siasi mo e kē ko e hā, langa ia koe, hala ia. ʻAlu e siasi ke tuʻu ia Sīsū ko e hā, moʻui. Tau koloa he ʻaho ni. Siasi foʻou ʻi Paengaroa, ko e siasi ʻi Vahefonua. Fokotuʻu ia Sīsū. ʻAmuʻamu ange hingoa houʻeiki ko Ofu. Naʻe fifili mei loto ai ko hai ʻalu ki māmani. ʻA moʻoni mo totonu kae vili pē ʻa Ofu ʻa tuʻo teau ke ʻalu. ʻAlu ʻo mate kae moʻui ʻo māmani. ʻAlu he lotu ke tau masiva. Kae ʻai moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko patu. Ka taha atu pē ko e ngaahi mataku. Ka toka he faifekau mālōlō. Kau pē he fiefia. Ko e koloa. ʻI he ʻaho fakahisitōlia ko eni. ʻAho ni kuo tohi. Hisitōlia e siasi ʻo Tonga kuo fokotuʻu e siasi ʻi Tepuke. Kuo fai hono fakahingoa ko e Molaea. Ko e, naʻe mate siasi ʻi Haʻateiho. Tuʻutuʻuni ʻa Misa Pesi ke kumi mai ki motuʻa ko ʻAisea Mausia. Pea kumi mai ai e ki motuʻa ko eni pea talaange Misa Pesi, ʻalu ʻo langa e siasi ʻi Haʻateiho. Ki motuʻa ko eni naʻe teʻeki maʻu hoa. Pea haʻu ki motuʻa ʻo fakamaopoopo ʻene kiʻi vala ʻo ʻai e kiʻi puha. Fakaheka heʻene saliote pea heka fononga ki Haʻateiho. ʻO fene lolotonga ʻene fononga atu, aʻu ki he malaʻe ko ē naʻe ʻopea pea mo Haʻateiho. Hopo e motuʻa ki lalo, ʻo taki pē ʻene saliote, pea ne fai e hiva ko eni. Haʻu tā ō, haʻu tā ō mamata ʻi he kolo. Haʻu tā ō ʻo mamata hono matakapo. Ko e laumālie ia ʻo e siasi, ko e uki ha kakai ke tau ʻalu ki hēvani. ʻO mamata ʻi he kolo, ʻa ē naʻa ne tala mai, te u ʻalu ʻo kumi ʻa e ngaahi aoao ʻo e ngaahi kakala, hono ngaahi maama. ʻO ngaohi ha ʻapi, pea te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu. Lea ʻa Sēkope kia Lesieli, tuʻu ke tau ʻalu ki Petelihema ʻEfalata. Faingataʻaʻia ʻa Lesieli he moʻoni motuʻa, ko ʻene toutama. Talaange ʻe Lesieli, Sēkope, ʻoku fanauʻi e tamasiʻi siʻi taha. Aʻusia ia ʻe he kakai fefine, aʻu e taʻu. ʻA ia ʻoku ui ia ko Penioni, ko e tama ʻoku mamahi. Hangē ko e talanoa ʻa e faifekau mālōlō. Kae fai hono ngāue ʻi he faingataʻa. ʻAho ni kuo tau kaila, mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he faifekau mālōlō, faifekau vāhenga, te u poaki atu hoku sētuata. Te u ʻalu pē ʻo hē pē ʻo fakasio pē pe ko fē ha feituʻu ʻe fokotuʻu ai e siasi. Pea ʻoku ou sio hifo, mapelu faifekau mālōlō he kiʻi faikava. Kanoa ʻemau faikava, ko e ʻatonga ʻe ō he ngāue, ʻe fiekaia, ʻe mokosia. Ke lea ange ʻa Lesieli, ui ko Penioni, ko e tama ʻoku mamahi, ka ko e hala fononga ʻo e langa ʻo e siasi. Pea mate ʻa Lesieli. Lea ange Sēkope, Penioni, toho Penioni. ʻAho ni te u ui koe ko Penisimani, ko hoku fakatoumataʻu, ko hoku tokoni, ko hoku tākaua, ʻofa atu ʻofa. Fakatauange ke hifo e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo fakatoumataʻu ke langa siasi ʻoku fai ʻi te puke, ʻofa atu. Haleluia. He ko Sihova pē ko hotau hūfanga. ʻĒmeni. Mālō. Hiva. Ika, sai, ʻofa. It's your turn. Yeah, yeah. Number one. Who am I? Sorry, I will be next. Pule fakapālangi ʻo faka-Tonga. Ko hoku hingoa Mr. ʻOfa Havea. And I'm married. Ko Tamasiʻi, ko Kelepi, ko e foha ʻa Manu Havea. He mahalo pē mou ʻosi ʻilo pē ʻa Manu. He ke mei muimui au ia he siasi. He ʻi he fineʻeiki, my mother-in-law. And number two, I'm gonna introduce you myself and where I come from. He ko hoku hingoa teʻeki ke u mali, ko hoku hingoa ko ʻOfa Tongalahi. And my parents, he ko hoku mum, he half Fisi, half Tongan. He pea haʻu ia, he ko ʻene ongo mātuʻa, he ko Mele mo Tēvita Havea. Ka ko e ongo mātuʻa, he naʻa na tupu Siasi Tonga Houʻeiki. Ka naʻa na haʻu ki heni, he naʻe ʻikai ke na ʻilo na ha siasi ke na ʻalu ki ai. He pea ko e tokotaha pē ko ē naʻe ʻalu na ki he siasi naʻe puipui ia, ko au. He tuku kehe pē, he ko e Katolika, he ka naʻa ku ʻalu pē he with my grandparents to their church. He ko e kui tangata faʻē, haʻu ia he mei Tefisi, he Haʻa Māhina. He pea ko e tamai, he ko e tamai he ko Tino Tongalahi. He haʻu ia he mei Funga Misi, he Neiafu. He ko e tamai, he ko Niue, ko Niue, Tonga, he mo Falanisē. He pea talu ʻeku haʻu ki heni 79, he ʻo educated ʻi heni, ko e taʻu nima ia. Ko e taʻahine lahi pē, she knows here the Tongan way. Kātoa mautolu toenga, mau ako foki mautolu heni. He siʻisiʻi pē he ke mau lea faka-Tonga mautolu ia. Lahi ange mau lea fakapālangi. He ka ko e ongo mātuʻa, ʻe ʻai mai pē he ka mautolu, he ka mau lea faka-Tonga. He ka we don't mix, ʻikai ke mau, he mālohi mautolu he lea faka-Tonga. He pea ko e meʻa ʻoku mou fanongo mai ke lea. ʻE ʻoku mix atu ʻeku hiva. Lea fakapālangi mo e faka-Tonga. He pea ko au ko e Katolika. Tupu Katolika au. He kau tapu pē ko ʻeku mali mo Keneti. He pea muimui ai pē he hoa. He I'm happy, ʻoku fiefia he haʻu ʻa e siasi ko eni, ko e ngaahi ko maheni he mo e siasi ko ē Taulanga ni. Number 3, I am so happy. I am so happy to given a position that I don't know anything about. He, I wasn't expected, you know, he ke get this lakanga. He, I thought to myself, he, I was weak. He ko pene he te weak, he ko ngā ko se ko fo lakanga ko eni. He ka te feinga pē he te feinga pē he te fai fatongia he siasi. He ka ko ia pē, mālō. Mālō. Sai ka ʻoku atu pē, ʻo lava ē. ʻIo, mālō ʻaupito pē ʻofa ē. Naʻa ku hanga ʻo kiʻi brief ange ʻa e ʻofa ʻa e meʻa he kuo kiʻi faingataʻaʻia. Ke ne kiʻi fakamatalaʻi mai ko hai ia, mo ʻene tupu, pea mo ʻene ongoʻi ki he ʻaho ni, sio tau maʻu ʻa e tefitoʻi meʻa mahuʻinga taha, siʻene fiefia. ʻE tali e fatongia, ʻe lolotonga ʻoku ke mahino ia ki ha meʻa. Ko e siʻi muimui hono mali, ia Haʻi Havea. ʻOku ne lau mai e kakai ʻoku ou ʻilo au ʻi Vavaʻu. Kau Katolika. Ko e nofo Funga Misi Falaleu. Ia, futa mai ko Toni. Tonga ʻo Manu. Kalasi ia haʻu mei ai. Sio ʻoku ke ʻilo, ē? Oh, yeah. You okay? Right. Pea mo Māhina mei Tefisi. Ka ʻoku pehē ʻe ʻofa ʻa e ʻEiki kiate ke ʻamanaki ki he ʻaho ni. Ko koe ia ʻo e ʻaho ni, ē? Pea mau haʻu ko eni ke poupou atu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi lea tō atu mo nofo mai malanga, ē? Ko te mo te malanga mo kata. Kei. ʻAi ʻo lau lalo haʻu ko ki kau hua ke tafaʻaki ke mo tokoto. Ko e ngaahi ngāue, tau teu, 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 te mo fai ngāue. Ko e ʻofa. Ko e fuʻu, ko e pea ʻuluaki ko eni. Mālō ʻaupito e Saula, ʻe Sekelitali. Mālō ʻaupito e ngaahi kupukupu. Tō atu. ʻOku fokotuʻu e siasi ʻa Sīsū. Pea ko hono fakapulipuli eni ʻo e fokotuʻu siasi ʻa Sīsū. Ko e tokotaha ʻoku tui ki ai, ʻoku ʻange ki ai ke ne tauhi e koloa. ʻE tau pē mo tahi ne. Pea ko e anga fēfē e tui ko ia, fakamatala ki ai ʻa Paula. Maʻamaʻa, fakamoʻoni ho loto. Lea mai ʻa ho ngutu, he ʻoku ʻikai ke tau mamaʻo he langi pe ko fē, ke ʻomai e koloa ko ia. Ko e te lea ʻo fakamoʻoni ʻa ia ʻoku ʻi hoto loto, ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻa māmani. Very simple like that. All the rest, the Holy Spirit will do it in you. The newborn. Ko e kiʻi toe nofo ko faʻeleʻi ko fai ai ʻo. Ka ko ia taʻahine, fiemālie. Sio ko e anga te sio, sio pē ka tau faingataʻaʻia, ko ia fiemaʻu sāketi. Pea ko e taha sāketi ʻe ʻosi e tale. Pea ko au feinua, ʻe ngofua ko e ʻalu eni mo ke toki haʻu. Ka ʻoua ʻe siasi, ʻo te ngāue, so, ka ke ngāue ai, tuku ke nau ngāue, ke nau kei moʻui. Ko e meʻa pē ʻoku kovi ka fai angahala, nā mo Sīsū, tangi Sīsū. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo tauteaʻi, ka ke ʻalu ʻona ke te fai pē. ʻAi ia. Mālō mo sipinga e ka tau ʻofa ki ai, ē? Mālō ʻaupito, mālō ko toki, mo tolu ko ena ʻoku fie lea. ʻOku toki fai ʻetau lea fakamālō he tō atu e ngāue ʻaho ni kuo lava. Mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki, pea mo e ngaahi malanga mo e poupou lelei, tautautefito pē ki he lea ʻa ʻOfa. Pehē ange ki he fefine, ko ʻeku tali ko eni ki he kalaisi, ke haʻu fakahinohino mai. Pehē atu ʻa Sīsū, ʻa e vai moʻui, pehē atu ʻa Sīsū, ko au ia ʻoku talanoa atu kia koe. ʻAho ni, ʻoku fiefia e ʻEiki ʻi he meʻa mai ʻi he paenga loa ʻo fokotuʻu e siasi. Ke nofonofo ai pē koe faifekau mālōlō, nofonofo ai pē koe ia heni. Pea mo Setuata. Mālō e hiva, tō atu, tau fai ʻaki ia, ka tau ō ʻaki he ʻo ʻai e mālō. Ka ʻoua leva te ke faʻa ʻo ka ʻai ke tau maau lelei pea tau toki ʻalu. Ka ʻi ai ha kiʻi meʻa. Mālō e ngāue. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 364. 364. 787. Vakai, ʻe hāʻele mai Tuʻi Langilangi Saliote ʻAkiʻao mei he langi, ʻo maʻu ʻo māmani. 364, 787. Vakai, ʻe hāʻele mai Tuʻi Langilangi Saliote ʻAkiʻao mei he langi ke fai e fakamaau ʻo māmani. Vakai, ʻe hāʻele mai. Toko mano ki ʻolunga kakai ʻanatolu, hāʻele mai mo Sīsū fai ʻa e fakamaau. ʻOku haʻu ke ne maʻu hono hau. ʻE toko mano ki ʻolunga kakai ʻanatolu. ʻE tau mamata atu e ʻEiki fakamaau. Tokolahi fau mo hono nāunau, te ne ʻoatu totongi fakatatau. ʻE tau mamata atu. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē mo e siasi ʻo Molaea, ʻo na hili kae fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, vei. Wear something warm. You are free there. Hello. What are you doing around here? Sai, mālō ʻaupito. Mou siʻi meʻa mai mei ʻapi. Ka mau kiʻi hū ki hē. ʻOku tui pē naʻa kiʻi phone atu pē meʻa. Live telefoni atu pē. ʻA e meʻa vakai, ʻIolani. Mālō ʻaupito e siʻi meʻa mai mo e takitaha ʻapi. Tuʻa ʻofa atu.